nuzuye akanyamuneza kenshi ko gusangira na mwebwe kino kiganiro cy'uno munsi gishimikiye kuri teme bamaze kubashikiriza. Inyota mfise imbere yo gutangura ino nyigisho nuko nizeye ko umwe wese mu bari ngaha aza kuva ngaha avuga ati ico nasigaranye niki, ico numvise niki. Mutima mweranda rero iwaza kubaha icyo muza gusigarana, jewe naje ku ruhande rw'iwanje ndaza kubabwira ivyo nateguye. Teme y'uno munsi mu gifaransa uko bayivuze nuko éducation sexuelle digne et évangélisée pour une famille heureuse et une société réconciliée. Nagerageje kubishyira mu Kirundi ariko ntibyaryoheye cyane ko muri muraza kudufasha. Mu Kirundi nanditse uko indero y'iteka kandi imurikiwe n'inkuru nziza mu bijyanye n'ubuzima ndangagitsina ngo habe umuryango uhimbaye n'umubano w'abantu bose ubumwe. Niko navyiyumviye. Bavuganye nkoreza Imana mvuga cyane, hamwe twovuga ko kurera ari ukurongora cyangwa kuyobora umuntu kumufasha kumenya ivyo atarazi, uca twibaza tuti mbega umuntu arashobora gusigura ibintu yisanzemo, ibintu ndemanwa, hari uwosigura igituma yavutse ari umuhungu cyangwa yavutse ari umwigeme, hari uwo bisigura muri twebwe. Ivyo ni ibibazo umuntu ashobora kubandanya yibaza. Umuntu arashobora kubaza kandi ati kubera ko Imana itaremye ubusa, kubera ko Imana itaremye abakobwa gusa. Ibibazo umuntu abandanya yibaza. Mbega igihe Imana yaremye umuntu yari ifise umugambi wuhe? Mu kurema abantu badasa ikarema umugabo n'umugore, Imana yari ifise umugambi wuhe? Nous sommes ici avec les universitaires, les futurs fonctionnaires d'État, les futurs responsables d'État et aussi des églises qui sont en train d'apprendre le savoir-être, le savoir-faire et le savoir-vivre. Di kumwe na mwebwe rero nta makenga mfise kumwe wese aza gusigarana icyo Imana iza kumubarira. Umukama Imana avuga ati si byiza ko umuntu aguma ari wenyine, gira ndamubwire umufasha bakwiranye. Umukama Imana ahingura mu ivu ibikoko byose byo mu ishyamba n'inyoni zose zo mu kirere, abizanira Adamu ngo arabe uko yovyita, kugira ngo ikinyabuzima cyose igire izina gihawe n'umuntu. Adamu rero yita amazina ibitungwa byose, inyoni zo mu kirere n'ibikoko byo mu ishyamba, ariko wewe nta mufasha bakwiranye yasanzemo. Umukama Imana atera Adamu itiro ryinshi, nawe arasinzira. Akura igufa rimwe mu rubavu rwiwe, ateranya umubiri aho ryavuye. Umukama Imana ahingura iryo gufa yakuye muri Adamu, arigiramo umugore, amuzanira Adamu. Adamu rero aritamaza ati ubuho rero n'igufa ry'amagufa yanje n'umubiri w'umubiri wanje, kubera icyo azokwitwa umugore kuko yavuye mu mugabo. Nicyo gituma umugabo azoheba se na nyina, akunga ubumwe n'umugore wiwe, bakaba umubiri umwe.
bombi uko ari babiri umugabo n'umugore wiwe bari gusa ariko nta soni byabatera. Ijambo ry'Imana. Turumvise amajambo akomeye Imana irema umugabo n'umugore. Ya différence au niveau des sexes, c'est Dieu qui l'a voulu. Imana irema umugabo n'umugore. Turumvise kandi ko Imana yabahaye n'umuhezagiro ngo babe umubiri umwe. Turumvise kandi ko Imana yavuze iti si byiza ko umuntu akora ari wenyine, reka ndamugirire umufasha bakwiranye. Mwumva baratubwiye bati umugabo azorera se na nyina yongo umwe n'umugore wiwe baba umubiri umwe. Baratubwiye kandi ko umugabo n'umugore bose bari gusa ariko nta soni byabatera. Nk'uko tubibona Bibiliya nyeranda ntiri mu gacerere ku bijanye n'igitsina abantu bavugana. La Bible n'est pas dans le silence en ce qui concerne non sexe, si je parle ici. Imana nirema igitsina gore n'igitsina gabo kandi Imana niyo yabishatse. C'est Dieu qui nous a créés avec les sexes que nous avons. C'est Dieu qui a voulu le sexe masculin et le sexe féminin. C'est Dieu qui l'a voulu. Donc c'est une création de Dieu. Intumbero y'Imana nuko ibagira umubiri umwe. Nicyo gituma umugabo asohera se na nyina akumva ubumwe n'umugore wiwe, abo babiri bakaba umubiri umwe. Iyo umugabo n'umugore bariko barangura amabanga yo kwagirana, niho baba bariko barakana ibiri mu mutima be n'ibiri mu mubiri. Imana rero yarashimye iyo diferanse, ubwo budasa bw'ibitsina, kugira igihe cyose bazaba bariko barangura iryo banga ryo kwagirana bazoba umubiri umwe. Haruhande y'ubwabo rero Imana yaciye yongera ko igihe cyose barangura iryo banga Imana ishobora gukirema irema abantu. Imana ishobora gukirema abantu. Kandi Imana yashimye ko barangura iryo banga baharonkera akanyamuneza, banezerwa, uburezi, banezerwa, uburyo urukundo rwabo rugumana akanovera. Si j'essaie de me résumer un peu, je dirais que l'acte sexuel est là. Dieu nous a créés avec des sexes différents pour trois effets, pour trois motifs. Le premier motif, c'est pour devenir une seule chair. Deux, c'est pour la procréation. Trois, c'est pour le plaisir. Kugira umugabo n'umugore baronka akanyamuneza, banezerwe, urukundo rwabo ruronke ingufu kandi babone novuga nti bashaka nawe umugabo n'umugore bazoheze babane gushika gupfa. Niho rero Yesu aje yaciye ashika avuga ati ntihagire uzotandukanya abo Imana yo nyene yifatanirije. Ikibazo rero gutekereza ni iki? None ubuzima ndangagitsina ni iki? Qu'est-ce que la sexualité? Qu'est-ce que la sexualité? Qu'est-ce que la sexualité? Ngaha turavuga duti ibishaka n'ubuzima ndangagitsina umuntu abifise muri we kuva akivuka. Donc, la sexualité fait partie de notre être. Fait partie de notre être. La sexualité est innée en nous. Nous naissons avec tout ce qui est en rapport avec la sexualité. Ibishaka n'ubuzima ndangagitsina umuntu abifise muri we kuva akivuka. Bijanye n'iki? Bijanye n'ishusho umuntu afise umubiri wiwe, ishusho umuntu yifiseko, donc l'image de soi-même. Wiravye umuhungu urabona ko udasa n'umukobwa, wiravye umukobwa urabona ko udasa n'umuhungu. Ingene umuntu yiyakira nk'umukobwa canke nk'umuhungu, imigenderanire iri hagati
ibishobisho la tendresse n'ibindi. Ibyo byose biri mu bintu biza bigira la sexualité nk'uko mu kanya ndabivuga neza. Ubuzima ndangagitsina bugize umuntu, ubuzima ndangagitsina bugize umuntu. Uko ubwo buzima bwigaragaza ku mwana no ku bantu bakuze si cyo kimwe. Muramaze kubona des petits enfants de 2 ans, 3 ans, abana b'uduhungu n'umukobwa barigamanira kandi bose bari gusa nta ngorane bibatera. Tugaruka kuri ya verse ya 25 yo mu gitabo cy'Abami ku kigabane cya 2, bamwe bakabwira bati bose umugabo n'umugore bari gusa ariko nta soni byabateye. Ahubwo umuntu Imana imuremye yaramuremanye ubwiza uburyo imubona bikabona bo badasaniye igitsina mubona mu bwiza bw'Imana. Ibi byose bituma abantu baca bashakana bica birengerwa. Ubwo umuntu ajya asigara atangagira ubwo bwiza Imana yaremanye umuntu nk'umwigeme, ubwo bwiza Imana yaremanye umuntu nk'umuhungu. Ku bantu bakuze ubuzima ndangagitsina busigura iki? Ku bantu bakuze ubuzima ndangagitsina busigura iki? Burasigura ugushaka umubiri hagati y'umukobwa n'umuhungu. Novuga ni l'attirance sexuelle entre une fille et un garçon bamaze gushyikira un certain âge. Ibyo birahari. Hariho kandi novuga ni des sensations umuntu yumva muri we. Uri umuhungu hari igihe uhora wumva ubyutse ukabyuka umenya n'ijambo umubiri uri kuragushyikiriza. Uri umukobwa hari igihe ubyuka umenya umubiri wawe hari ijambo uri kuragushyikiriza. Uroneka kubivuga nka bumwe amaze kumva ibyo ndababariye. N'umukenyezi se na même chose. Uko umuntu agenda akura rero bigenda bigahinduka. Ni nacyo gituma umuntu amaze gukura ashobora kuja mu manda atambaye aca yumva isoni. Mugabo ukiri umwana kuza muri salo ari n'abashitsi utambaye nta ngorane iba yaragateye. Ku bantu bakuze rero ubuzima ndangagitsina kandi buragaragaza ikintu bita urukundo. Kubera ya attirance hariho umuntu acavuka un sentiment à l'intérieur de soi-même qui te pousse vers l'autre, qui se pousse vers l'autre. Nacyo gituma urukundo n'agati umuntu yiyumvamo kamusunika kamujyana ku wundi ngo amukorere neza. Ibiro bimwe twese duhora kwiyumvamo iyo ubonye umuntu mudasangiye igitsina, iyo ufitaniye dekorasiyo n'umuntu mudasangiye igitsina uba akamutatire kagukwega kagusunika urumva kandi ko kuri disponible kuranga serivisi uwo muntu. Ibyo twese turamaze kugira experience. Kubana ubuzima ndangagitsina buzigura kandi burasigura ugushaka kumenya ishusho y'umubiri w'umuhungu cyangwa ishusho y'umubiri w'umukobwa. Ibyo bituma abana bagira bagaca bagira rero des interrogations. Pourquoi tutameze cyo kimwe? Pourquoi nous ne sommes pas les mêmes? Ibibazo bigaca biza rero. Ubuzima ndangagitsina bwigaragaza gute? Donc comment la vie sexuelle se manifeste? Là je parlais des composantes de la sexualité. Maintenant j'arrive à la manifestation de la sexualité. Il manifeste gute? Yerekana gute? Mu vyiyumviro vy'umuntu, dans nos pensées. Mushobora gusanga ibintu bijyanye na sexualité biriko birigaragaza no pensée. Mu ndoto, dans nos rêves, mu ndoto. Mu vyifuzo, nos désirs. Birakubonekayo. Mu vy'umuntu yemera, nos croyances. Dans nos croyances, vy'umuntu yemera. Mu yifato, nos attitudes. Biraboneka ngaho. Mu vy'umuntu aha agaciro. Ibyo duha valeur. Agaciro ibyo umuntu ashyira mu ngiro no mu migenderanire umuntu agiranira n'abantu, no relation avec les autres, aho la sexualité se manifeste. Nawe ubuzima ndangagitsina burimo ibyo bintu byose hari igihe byose bigaragaza uvuga ibyo byose. byaba bigaragaje. Mu wese rero arashobora gufata akanya karaba
ni ingene dukunda kwiyumvira cyane ibintu bikunda kuza mu bwenge bwawe bwanje bijanye n'ibintu bya sexe. Muzobona yuko bitangurira mu mutwe ugacaza kuraba filime pornography, bitangurira mu mutwe ugacanandikira message uba muri nkunda, bitangurira mu mutwe ugacana kumenya amahoro ufise ntariko ndamutelefona, ntariko ndakurondera, uvuga vyimanifesta gutyo yano pense. Inavyo bituma niyo hageze kuvuga la chasteté bavuga ngo la chasteté au niveau du regard, la chasteté au niveau de la pensée, la chasteté au niveau des paroles et la chasteté au niveau des actes. On va kubica bifatana. Nashobora kuba adasamba na mugabo ugasanga ntari chaste mu mutwe, ugasanga mu mutwe yaramaze kononekara cyane. Uvuga ibyo byose rero c'est l'ensemble y'ibyo bintu byose. Bimwe mu bituma abantu bagira inyifato zitandukanye mu bijanye n'ubuzima bw'agitsina. Tubonye abantu tuzosanga bagifata ibikorwa biva kuki. Bimwe mu bituma tutagira inyifato zimwe n'ibi. Icya mbere, ihindagurika ry'umubiri. Umuntu arakura, uza gusanga uko wiyumvira 18 ans, siko ukira 35 ans, siko ukira 45 ans. Bigenda birahinduka, no mu mubiri ukura ibintu birahinduka. Ibintu bibera mu mubiri wiwe na cyane cyane ibijyanye n'ibihimba by'irondoka, uko agenda arakora bigenda birahinduka. N'umuhungu nuko nyine, umwigeme nuko nyine. Igira kabiri, uko umuntu yifata, uko umuntu yiyumvira, uko umuntu atunganya ubuzima bwiwe. Kandi twifata cyo kimwe, ntidutunganya ubuzima bwacu cyo kimwe. Birashobora rero gutuma ahinduka no mu mibereho yiwe mu bijyanye n'ubuzima n'agitsina. Ntanga akarorero, umuntu aguma yumviriza cyangwa araba ibintu bijyanye n'ubuhungu, umuntu yambara ubusa cyangwa umuntu agendera mu bibanza biberamo ubuhungu, uza gusanga ibyo bikorwa byiwe bica by'influensa sa sexualité. Icyo gihe umuntu usanga yakuza umuntu ari mu ahantu h'indero nziza yuzuye, bwamaze gutangura kuja mu migwi y'abandi bantu abari bacatakara muri nyine. Ivyo bimwe muhora kumva bavuga ngo nta munyeshuri yiga muri kaminuza atabikora, kandi nta munyeshuri yiga muri kaminuza atwarira ukiretse igicucu. Ivyo muhora mumva ko babivuga. Iyo kwibwiriza abantu bafise langaje zimeze nk'uko biragusambura indirekte mutabizi. Ni navyo bituma abogira les études usanga hari abana benshi baza mu wa mbere muri universite ari bazima, bwa kwinane babisanga benshi muri bo baragaragaye kubera bagiye muri miliye ifise ibindi vyiyumviro bigaca biragira ko influence impact ku buzima bwabo. Ikindi, imico n'imigenzo y'umuntu aba, abantu bagenda nk'abagenzi aho umuntu aba, uvuga abantu baba ahantu bakuriye sa influence inyifato yawe mu bijyanye n'ibya sexualité. Ikindi ni ubutunzi bw'umuntu. Hari abantu benshi bagendera mu bintu bitari byo, bagendera mu bintu by'ubuhungu kubera babafatiye muri icyo kintu cy'ubukene. Ubukene ugasanga umuntu agiye kubera ubukene, cyangwa ugasanga umuntu afise amafaranga menshi, nta kindi afise yakoze acyakoresha mu kuja guhenda abana. Ikindi ingene y'ivy'intwaro bitunganijwe, la politike yo mu gihugu. Hari usanga mu gihugu bafavoriza cyane ibyo bintu bijyanye na sex. Hariho n'ibindi gihugu ugiyemo usanga batabifavoriza. Moye rero usanga barashyizeho igori abantu bagiye mu maraya ku buryo biba ofisiye, uza gusanga abantu ingene babyirekurira atari cyo kimwe no mu gihugu babahari, no mu gihugu babafata, uza gusanga atari cyo kimwe. N'ibyo byose za influence n'ibindi. Ibi rero ni nabyo bice bituma hari usanga hariho n'abantu bihaterezo bakarondera ya meme de mission impossible, abantu bakora amamisiyo ruguru, amamisiyo hakurya y'igihugu, baba ugasanga hose barondera gushikira umuntu bariko bararondera. Ikindi, amategeko agenga igihugu akote de la politique, il y a aussi la législation. Amategeko agenga igihugu baragene babifite. Bo mariko muva mu bihugu bimwe bimwe bariko bene
avortement. Donc, légaliser l'avortement. Au pays où, vraiment, l'avortement, il est sanctionné. Voilà les peines, donc, pendant au moins 25 ans, quand ils avortent. On va regarder selon la législation intérieure, il influence l'idée dans la loi. Et puis, il est là, nous vous au point de la Lucé. Et Miguel de la Luna ni Mima. Et on m'a dit, Mima n'a eu, la Sanjo, ou Rome Bataille. Il y a mon ami, mon Mima, il y a des yachts à la sexualité. Nous avons ça, la Chokimwe, Ningene, mon nom à la Senga, à Fiakira. Là, j'essayais d'expliquer un peu la vie sexuelle, ses composantes et sa manifestation, et les facteurs qui influencent en tel comportement au niveau de la sexualité. Au leo zadushikirije abarivuga ngo ubuzima ndangagitsina kuva umuntu avutse gushika mu buyabaga. Kuva umuntu avutse gushika mu buyabaga. On a dit que la vie sexuelle fait partie de notre être. Nimba ubuzima ndangagitsina bugize umuntu, none kuva umuntu avutse gushika mu buyabaga bigenda gute? Kuva avutse gushika ku mwaka n'igice, umwana avutse gushika ku mwaka n'igice, umwana agira ukwizera kwinshi mu gihe aronka ivyankenerwa, na cane cane mu rukundo rw'abavyeyi. Iyo ataronse ivyankenerwa, umwana agira kwihebura. Muri ico kiringo kandi, ivyo umwana atoye vyose ashira mu kanwa. Ngiyi asume ya mbere, ijanye n'ibijanye na sexe. Umwana ivyo atoye vyose ashira mu kanwa. Wewe ndio umwana alitamkana. Chamona leo ya tendance ikiraza bomukana. Ya tendance ikiraza yo muri ko basingene no kutinga na bashaka bakunda kuki. So muri ko mwana de service minimum. Chamumva ko ya chamacha abantu se ikimanza gikomeye cyo gukoresha matiri langu n'ibindi byose. Chamumva urishire ya nazo ikima rero n'itego nyine ya mbere uramubona ababyeyi ko babuze umwana gushyira mu kanwa kamubwira ngo kamushyire y'ibere ashyire y'ijya gusa ibyo biriho niveau de l'éducation ibyo nsidafite kuva mu mwaka n'igice gushika ku myaka itatu umwana aba atanguye kwigenga mu kurondera kwavura no mu gutambuka bamuremesha amenyera n'ingoga bamukwega amenyera n'ingoga biramugora muri iki gihe kandi umwana aranezerezwa no kwituma iyo bita fasi anara aranezerezwa no kwituma fasi anara urabona iyi kombinira abo homosexuel cyangwa babagera hari inyuma ntiyarimo imana yateganyije ntiyarimo kubimenya neza yuko ari ukubahiriza ibyo imana yateganyije kuva ku myaka itatu gushika ku myaka itandatu umwana arakunda cyane umubyeyi badasanye igitsina umwana arakunda kwibwiriza mu gukora udukorwa abandi abona bariko barakora umwana arafise igishara cyo kumenya ibintu byinshi na cyane cyane ibijanye n'igihimba cy'irondoro bayita phase phallique uyu mwana arondera kumenya ibintu byinshi cyane abazi ibibazo byinshi cyane icyo gihe umwana agenda araronka amareponse acamoni yamara mu buzima iyo umwana baramwitayeho ngo bamwishure ku bibazo atuma abazagiza birashobora kumugirira ingaruka mbi akarorero kutabaza mu ishuri umwana amaze gukura muri iyi periyode ataronse inyishu acagira confusion yagiye ishuri bakabwira ibintu bijyanye na sexualité ntaba afise base ingene acagiyoriana akaba atayironse wa muri imyaka rero niho umwana aronka umuco kuva ku myaka indwi gushika ku myaka 10 umwana aba atanguye kuja mu bandi agakina nabo na cyane cyane abo basanye igitsina abo bigana ababanyi harakama muhira uramubibona umwana mu magenda agenda naguma muhira umwana arondera kuba uwa mbere mu tuntu twose iyo bikaba ariko umwana araheza akiyegura ababyeyi bakamuremesha turi ngaha rero umwana ntacasubira muhira akaza avuga ibyo yumvise abandi bana bavuga kuva ku myaka 10 gushika ku myaka 12 ibimenyetso by'ihindagurika ku mubiri bitangura kuboneka no mu myifatire
umuyabaga aragira ibibazo byinshi kuri iryo hindagurika. Niho umwana atangura n'umwigema n'umuhungu kugira ibibazo byinshi kuri iryo hindagurika n'ibiko riramubaho. Aramenya ibibujijwe n'ibitabujijwe mu kibano, kandi aratera imbere mu bwenge. Aragira ibibazo uwo mwanya, umwana aragira ibibazo ku mabanga mpuzabitsina hagati y'abakuze, aratangura gukundana nabo badasangiye igitsina. Yatangura rero za mbere zo gukundana nabo badasangiye igitsina. Ararondera kwigira neza mu by'umubiri. Umukobwa yiraba cyane mu kirore, akamara umwanya munini arikayisiga. Ibi ni byo baciyemo benshi bari ngaha murabizi. Kuva ku myaka 12 gushika ku myaka 15 atangura kwiyumvira ubuzima bwiwe ndoragitsina. Aragira ibibazo ku kugene ashima n'abandi, akanezerezwa no kuyaga n'abandi ibijyanye n'ubuzima ndoragitsina. Iyo ataronse umuco ukwiye w'abana b'Imana, iki gihe niho atatangura gusomana, gukoranako no kwinezereza hamwe n'abandi. Ataronse abagenzi beza cyangwa akarorero keza, ashobora gutakara agakora ubwa mbere imibonano mpuzabitsina. Murabe rero imyaka abantu bagira bwa mbere imibonano mpuzabitsina entre 12 ans et 15, kubera ko batabaronse abantu baba hafi cyane. Ni igihe cyo guha intumbero ubuzima. Umuntu akakubakira rero ku ngeso nziza. Entre 12 ans et 15 ans, ikintu cya mbere mu kiri imbere ni igihe ni kuzigama ubwenegihugu, kuba ukuri, urukundo rushyiramo ubuhungu, ugusenga cyane, ukwiga cyane, ukuca mu mihari y'ibigwi y'ubutumwa, kugira uruhare wiyubakira, ukubaha no kugambukira ababyeyi. Ibi bica biba ibintu biyoshye imbere cyane ari muri iyo periyode y'iyo myaka. Sino après atayiro cyuba yaratakaye. Papa Francisco arategura kubaruka ati, ubaruka rwirizwa gushobora kubona ko rusagirijwe n'ibintu byinshi bitaruronderera ineza kandi bitarufasha gushika mu bigero. Rubwirizwa kubafasha kumenya no kurondera ibyiza bibakuza muri icyo gishingiro nyine, bakamenya kwigirwa kure ibyo byose bifutanya ubushobozi bwabo bwo gukunda. Cyo kimwe tubwirizwa kwemera ko hakenewe imvugo nshasha kandi ibereye, cyane cyane mu gihe cyo gutangura gushyikiriza ubwa mbere abana n'imiyabaga ikiganiro cyerekeye ubuzima ndangagitsina. Ni nawe rero twafata shikangaje kwirugaruka ati, no ishupa no vous laissez pas voler votre jeunesse. Kaongera batubabwira rya jambo rikomeye ati, no gaspillez pas votre amour, un jour vous en aurez besoin. Dusesagura urukundo rwawe kuko umunsi uzorukenera. Ici on parle de l'adolescence et on continue dans ce même sens, donc l'adolescence continue. Entre 15 ans et 19 ans, kati y'imyaka 15 na 19, umwana w'umuyabaga arasubira kumva amategeko n'impanuro z'abamukurira, atangura kurenga ku bibujijwe, asubira kumva ababyeyi bamuhanura, abakuze bamuhanura, atangura kurenga ku bibujijwe. Atangura kugenda ganiki, atangura kugenda yirekuranye. So babona abana bari muri imyaka agishaka kumamura, agishaka kujyana n'ababyeyi gusenga no mu mafraternite, bashaka kugira amafraternite yabo abakuze batarimo, hanyuma n'abagishaka kumuhanura. Ibyo byose biri mu mafraternite ashobora gutuma aca atakara n'ingoga iyo atayitondeye. Akarondera kuronka ko akunda cyane umukunda, bahebanye cyane amubonye ari kumwe n'ubundi, ubuzima bugahapa buhagarara. Benshi muri mwe kubimaraye wibuno muri myaka kunze cyangwa kumenya kunahereza kandi arabotiriga bitararukundo rwa fure. Icyo yumvise bavuga ko kigoshe bagaca barondera kugikora. Babuze ngo umuhungu usambana n'ibyiza usanga ashaka nawe guca bikora. Kugenda batagiye ababyeyi bagiye kubisa abandi bana bagikora nawe acarondera kubigana. Babuze ngo kubimugirira
wa muri periyode abiyakomeye aha rero mufashe isubire natire votre attention abana benshi baza kwa mbere muri universite ubu baba bari muri ino myaka ni ukuvuga barashatse bakeneye bakuru babo babarera bakeneye bakuru babo baboriyanta bakeneye bakuru babo babangata babakompanya sino tuza musanga bose bagize amasanganya ikintu mutakigaruyeho cyane ubutumwa muba musanzwe buri kumurabiriza harimo n'ibindi byinshi rero muri iyi myaka nyine umwana wacana iki gutwagwa umutima na telefone gushikaho yibagira ikiruta ikindi aratwagwa umutima na telefone kenshi iyo kuraba mu telefone yiwe aba ariko araba ibintu by'uburyo sexuelle kenshi ntabwo aba ariko akoresha telefone mu bijyanye n'ishuri ego umwana namaze kwivuga ko yumvira aho bangana n'ibindi igihe rero umwana kandi aca ashaka kumviriza ibintu byose biri mu rukundo gusomana ashaka kumenya kumviriza kareza ashaka kumviriza acashika n'ahantu yateroza abantu bamurikira no gusambana atasambana acashika n'aho hantu ubagira ibiharuro byinshi byarerekanye ko entre iyo myaka niho abantu basambana cyane babarishanya urusanga ageze ibyigwa n'abanyamakuru usanga haje batanga anigara aha rero bavuga ko bakomeye cyane ake mwebwe muri ko murazaga mukomeza le savoir être tumenye ingene wifata le savoir vivre le savoir faire yawe tumenye ingene uvyitwaramo kuva ku myaka 20 gushika ku myaka 24 haribonekeza kugira ubucuti bukomeye hagati y'abahungu n'abakobwa bagafata ingingo zikomeye nko kuzokubakana rero bavuga batanguye kuba icyo bakwita la selection nayatangura kwiyumvira mbere ibindimo bizoshikanayo adatangura kwiyumvira amaryango agatangura kwiyumvira l'avenir malheureusement ariho benshi baba baramaze gutangura kubona urukundo rwabo baba barabona urukundo rwabo hariho abandi baba bakiri bazima biborohera cyane igihe rero cy'ingingo zikomeye ariko kenshi ntibabihuriza ko rero n'ababyeyi rimwe na rimwe tuvuga biba ampe avuga usanga ababyeyi tutariko mubihuriza urasanga abantu bari muri myaka bari kumvikana n'ababyeyi ubu rero ndashikira agace kavuga ngo indero ndangagitsina l'éducation sexuelle nous venons d'entendre ou bien d'essayer de comprendre la définition de la sexualité, les facteurs favorisant la sexualité dans l'évolution, dans le développement humain. Maintenant, nous allons voir l'éducation sexuelle. Qu'est-ce que l'éducation sexuelle? Vamos indero bijanye n'ubuzima ndangagitsina bisigura iki? Ko biri kandi ndemanwa umuntu abivugana. Est-ce qu'on a besoin yo kwirera muri iyo sens? Mumurire namurire ku majambo dushyikirizwa na nyir'ubweranda Papa Francisco muri ya nyigisho yiwe Amoris Laetitia ku nimero y'283. Papa Francisco atubwira ati kenshi na kenshi indero yerekeye ubuzima ndangagitsina yibanda ku guhamagarira abantu kwikingira mu kutiroha mu mibonano mpuzabitsina idakingiye sinze kwamagirire kenshi iyo abantu bariko bavuga ngo bijanye n'indero na education sexuelle tuba usanga bababwira ngo nimwikingire koresha agafuko koresha ubugegene kenshi niyo langaje y'umuntu mubitse ku ivuriro bavuga ngo education sexuelle bo bashyira imbere iyo dimension yo kudakora imibonano mpuzabitsina idakingiye ijambo ry'Imana baba barikuyemo yabwirizwa ry'Imana rivuga riti ntuzosambane bo baba barikuyemo abavuga bati sambane ubwabo ikibi nturwarira ibyo baba bari kubabwira abantu mu busanzwe papa nibyo ariko aratwibutsa rero ngaho kugira izo mvugo tuzigire ko atansiyo papa camana aravuga ati izo mvugo zerekana imyifato itabereye mu bijanye n'intumbero yo kurondoka y'ihuzabitsina ry'abantu nk'uko Imana yabiringanije kumenya umwana yoba yabaye umwansi dutegerezwa kwivuna aho rero tuba turiko turashingira impigi urukundo rwikungirako rugamije kugirira nabi abandi aho kubasanganira
bogenda mwikingire nk'abahufu n'ubugenge n'ibindi baba babaroheye mu busambanyi. Ubu rero ikibazo papa cy'abazanye esike abo bantu baba bafise de connaissance zihagije kugira bamenye kugira discernement. Papa rero acavuga ati on profite yo kumenya ubukwe bw'abantu benshi baca babahindira muri ivyo nabo bagaca biroha mu busambanyi benshi mu buhungurere. None rero murumva ko hariho abantu bwacu namwe amwe bwe mumaze gushika muri universite mutegerezwa kubatisha kuri balance. Papa atasubira agatanga umuco kandi ku bijyanye n'indero ndangagitsina mu nimero y'amajana abiri na mirongo umunani na gatanu bafata kuvuga ati indero yerekeye ubuzima ndangagitsina yogirijwe no kwigisha abantu ugusonera no guha agaciro ubudasa. Rero kirakomeye ugusonera no guha agaciro ubudasa. Imana yatubereye ubudasa kuri komplementarite. Umugabo yuzuza umugore, umugore akuzuzwa n'umugabo na komplementarite. Kandi kuri appropriation, kuri appropriation na appropriation byo namaze kubivuga kare ubudasa. Tukiri ngaho rero cyo kwibona mu mutwe mugurane. Imana mbere yatubereye ibihimba by'irondoka n'imigeme biri imbere muri we. Ibihimba by'irondoka by'umuhungu biri hanze. Aho ari umukobwa aratanga, umukobwa nawe aragira. Uvuga ko ubudasa bwacu buri ngaho rero. Umuhungu agenda kenshi arondera kugira acte sexuelle. Aho umuhungu mugasufe kongerire. Andoze mugabashika umuhungu ashaka gukongerisa kwinjira kuganza kudomina. Icyo ituma umukobwa ahantu ari hose ari kumwe n'umuhungu ategerezwa kumagaza. Ukatagaje asabara gatoyi babawe n'amahoro. Ibyo muravuga umukobwa nawe sibyo ashaka kenshi. Umukobwa akeneye la tendresse, akeneye umuntu amugirira igishika, amwitaho, amwitwararika. Ibyo ni byo abakobwa usanga bakenera cyane. Nawe mwumva namwe bw'abakobwa mukagirira attention. Umubiri twawuhawe n'Imana. Wiyumviye ko ubuganza bw'urugo bushobora kuba wumvira ko ubuganza ibyaremwe babusanga ibibazo birabaye. Uwo mubiri rero wanje, uwo mubiri wawe uwusangiye n'Imana. Rafoka sezwa ari kumwe n'umukobwa arambwira umuntu bakundanye. Uwo mukobwa aca aravuga ati uwo muhungu avuga ngo azorwara n'ufise inda. Inafise inda niyo azorwara n'ukwenda. Nawe namwatire none uwo muhungu wumva mwumana umukunda cyane upati ngo cyane rwose musumuje. None ati namaze ntiyagusambana iyo nda ntuyitwara azoguhera cyambwira ngo ego muri kampani none uzoca uwanjye. None bakobwa mwiza mwahindutse ibikoresho byo kwimenyereza byo kuyumvira. Nubwo kuwandera araza akayuba ibyo ashaka bidakunze akagenda ahandi akayuba, ibyo ashaka bidakunze akagenda ahandi akayuba. Ubu rero mukira abantu rero mucamuka desoje cyamo ibikoresho byo n'ibikoresho ne kareso nabo bagomba kutarenya kubona. Papa tabanda avuga ati uko agaciro umubiri wacu waba umugore cyangwa umugabo natwe nyine birakenewe kugira ngo umuntu ashobore kwifata uko ari iyo ahuye n'uwo badasanye igitsina wagacira umubiri wawe kwiyubaha. Muri ubwo buryo birashoboka kwakirana akanyamuneza ingabirano ivuye ku wundi, yaba umugabo ivuye ku wundi, yaba umugabo cyangwa umugore. Hanyuma muri ya teme yacu hejuru muriko murakumva bakubwiye bati indero y'iteka kandi imurikiwe n'inkuru nziza mu bijyanye n'ubuzima ndangagitsina ngo habe umuryango uhimbaye. Iyo rero umuntu yiretse neza mu bijyanye n'ubuzima ndangagitsina yaba umwigeme yaba umuhungu akirera neza agashyira ekilibre kirifo iyo hageze kugira mariage il est capable yo kubaka urugo rw'iteka. Aha rero tuza gushyikira agace kagira gatanu kavuga ngo urugo ruhimbaye. Nashimye kubasomera ibiri muri kino gitabo cyasohowe n'inama nkuru y'abepiskopi gatolika b'i Burundi kirimo indinganizo
n'ibijanye n'ingo n'imiryango mu madiyoseze gatolika y'u Burundi. Mwumve ivyo abungere bavuga. Mu nimero y'umunani bavuga bati ingeso nziza muri nkuru ziranga urugo nyarwo n'izi: urukundo hagati y'abubakanye, ukuja inama n'ingingo, ugufashanya, imigenzo myiza y'abavyeyi, inyifato nziza y'abana, n'umubano mwiza n'ababanyi. Mu gihe urugo bene urwo rusanzwe ruyoboka Imana aba akarusho. Je murabira ngaha nyene, iyo tukiri muri rwa rukundo rwacu tuganira tutarashikira mariage biba bimeze gutyo. Tumaze kubana ntabwo bica bibandanya. Urugo ruba akarorero iyo abavyeyi bagendeye ingeso runtu ziranga iteka ryabo mu buryo imibereho yabo ihura n'ico igihugu ibitezeko. Serugo arakingira urugo, akaruha izina kandi akakubahiriza, bikenewe akarurwanira. Ategerezwa kuba umugabo w'ijambo n'ingingo. Aha rero niho ndanibaza, turavye l'éducation abana b'abahungu bahabwa uno munsi, est-ce qu'on les prépare à ça? Urashobora kubona n'umuhungu agera kuri mariage akakubwira ko yasambanye n'abakobwa 12. Umutima wawe utuvayo. L'éducation y'abahungu baronka, twebwe abahungu turiga, nous sommes éduqués à cela, à cette mission. Buri wese atazirikana akarara inarugo agakora uko ashoboye kose kugira ngo mu rugo umwe wese yumve ko atunganiwe. Mwumva ko inarugo n'ubugani iwe muryosha w'umuryango, niwe atanga akanovera mu rugo ku buryo umwe wese yumva atunganiwe. None wa mukobwa wineze gute? Mubatavuga inyifato nziza, bavuga umubano mwiza n'ababanyi, mubatavuga rero ibyo gusenga rero. Iteme bayitunganije abyumvise biduga yaje bavuga kwirera, ubuzima ndangagitsina wirera. Iyo umuntu ari capable de maîtriser sa sexualité, acaho umuntu w'ijambo, acaho umuntu w'ubuntu, acaho umuntu adatembagazwa n'ibita byose. Iyo agiye rero acakura akagenda rero gushinga urugo, niba acashinga urugo kwiteka, urugo ruvuga ni ihaye icyubahiro. Iyo rero hari urugo rw'iteka, urwo rugo ruca rutuma abantu baba mu bumwe, ruca rutuma abantu bashyira hamwe. Umuntu ni ingabire ku bandi, c'est un don pour les autres. Umuntu ni ingabire ku bandi. Ni navyo bituma rero bavukanye mu nkundire. Ndabona ko Yesu basoma yubahirije, ariko umuntu urashobora kuvuga uri hafi akabyumva. Mu nkundire musubiremo ibiranga basabye exercice tugomba kugira. Bwira ngo wicarane ati uri ingabire kuri je. Tubandanye ndagushimiye ko bashimye kwicarana nanjye. Ubu nabo mubazizina ubu nabo muhezekere ukimanye kuhezekere reko muhezekere. Hanyuma rero bikukorera rero kandi umusore aho avuga ngo ararengeje abanza bindira. Nyakubahwa Musenyeri Cegera cy'umugere mukuru wacu, nyakubahwa Padiri, nk'abantu bateguye mwashimye kubana muri kino kiganiro muri ino nyigisho, banyakubahwa bihebeye Imana, bavukanye bashiki bacu na mwebwe basaza bacu. Aha niho ibyo nari nateguye bigarukiye. Ndabifurije rero kwiyubaka neza, kwirera no kwiyubaka. Ndabifurije kuri bijyanye n'ubuzima ndangagitsina intumbero yayo. Ni Imana yaturemye tudasangiye ibitsina kugira ngo tube umubiri umwe. Imana idufashe kurondora Imana iduciyeko, kandi igihe cyose ibanga ryo kwabirana ribaye bizanira akanyamuneza bubakanye, bakomeze urukundo rwabo. Duhamagariwe rero kubandanya kwiyubaka,
tuze twubake ingo zikwije iteka hanyuma tugire twubake n'igihugu cy'abantu bose ubumwe. Murakoze, Imana ibahe.